vídeo por petición y solicitud de varios compañeros que me comentan que su lavadora vibra mucho o cuando está centrifugando se escucha un ruido muy fuerte, pero no es un ruido de roce, por ejemplo, cuando puede provocar los rodamientos y se introduce agua, se introduce humedad hasta que oxida y deteriora los rodamientos. Entonces cuando está centrifugando, está girando, pues se escucha un roce muy fuerte que parece que tenemos un avión en casa. Hablamos de un ruido de un golpeteo, por ejemplo, un golpeteo constante o un ruido de mucha vibración, ¿de acuerdo? Os voy a explicar quiénes son los responsables de provocar que vuestra lavadora sea una lavadora silenciosa. Que os muestro en la pantalla los componentes necesarios para diagnosticar este tipo de averías. Bien, empecemos por los amortiguadores. Están en la parte inferior de la lavadora. Normalmente tiene dos, uno en cada extremo. Hay lavadoras que pueden tener incluso hasta 4. El amortiguador es el que se encarga de retener el impulso hacia arriba y hacia abajo que hace la lavadora cuando está centrifugando. Porque pensar que la lavadora cuando está cargada al máximo y está centrifugando incluso lavadoras hasta 1500, 1600 revoluciones de centrifugado, hace muchísima fuerza. Necesita un componente que le ayude a retraer esa fuerza y esos encargados son los amortiguadores, ¿de acuerdo? Los amortiguadores son unos componentes que normalmente suelen tener una felpa interior y una grasa que les hace poder hacer este tipo de movimiento con muchísima fuerza para retener el impacto tanto de absorción como de impulsión, ¿de acuerdo? Si nosotros al desmontar el amortiguador vemos que podemos hacer con mucha facilidad este movimiento, significa que el amortiguador está dañado. Por lo tanto, es necesario la sustitución de este componente. El otro componente de la suspensión es el muelle de sujeción. Es muy difícil que este muelle se rompa, pero sí que es cierto que se puede romper la parte donde va sujeta la hebilla superior del muelle. Entonces quedaría suspendido de un lado o inclinado, entonces cuando centrifuga la lavadora pues no está equilibrada, una distribución correcta del peso y de la carga, por lo tanto a la hora de centrifugar vibraría y temblaría mucho, ¿de acuerdo? Bien, aquí podéis observar el muelle. Estos son los muelles de sujeción superior, que son lo que os comentaba antes. Estos muelles son los encargados de soportar el peso y la verticalidad del bombo. Como os decía, es muy difícil que este muelle se rompa. Lo que se suele romper son o la parte de plástico donde va sujeta o la presilla esta blanca de la parte de arriba, que de la vibración y del movimiento constante, tener en cuenta que son 1000, 1200, 1400 revoluciones por minuto, pues llega un momento que esto recibe un desgaste hasta que se rompe y se parte. Por lo tanto, llega un momento que toca hierro con hierro y esto provoca ruido y vibraciones. Bien, aquí en la parte inferior de la lavadora podemos observar el amortiguador. Siempre suelen estar colocados la parte metálica abajo y la parte de plástico arriba. La manera de desmontar es muy sencilla. Tenemos dos pitorros con una grapa en la que presionaríamos aquí la grapa y esto saldría hacia atrás, ¿de acuerdo? Con unas mordazas y podríamos sacarlo, y en la parte superior igual, ¿de acuerdo? Sacaríamos el pitorro y de esta manera sacaríamos el amortiguador. Y para recolocarlo, la manera inversa, colocaríamos el amortiguador y colocaríamos los pitorros para adentro, asegurándonos de esta pestañita que de la parte de arriba para que con la vibración no se salga. Y el último componente de la lavadora para que la lavadora esté bien equilibrada, bien calzada y tenga una distribución de peso lo más óptima posible son los contrapesos. Suelen ser componentes de piedra, de hormigón, que, bueno, después de unos estudios y después de un equilibrado, calculan el peso que tiene que tener y la posición en la que tiene que tener la piedra de contrapeso para hacer una contrapartida, ¿de acuerdo? Si, por ejemplo, la lavadora ejerce mucho peso hacia abajo y mucha fuerza hacia abajo a la hora de centrifugar, pues esa fuerza la tenemos que contrarrestar con un peso en la parte de arriba, ¿de acuerdo? Que por eso suelen tener esta pieza de hormigón. Suelen tener una en la parte de arriba y una en la parte frontal, ¿de acuerdo? Porque como la fuerza, el peso, la gravedad es hacia abajo y la lavadora gira con un eje y una polea desde la parte de atrás, por lo tanto van a tener inercia en hacer fuerza siempre hacia abajo y hacia atrás. Por lo tanto, tienen que contrarrestar esta fuerza y esta energía
poniéndole contrapeso en la parte superior y en la parte frontal, para que sea un equilibrado perfecto. Bueno, espero que este breve vídeo os haya ayudado para solventar algún tipo de anomalía que pudierais tener en la lavadora. Lo más importante es que si instaláis vosotros mismos la lavadora, que quede muy bien asentada en el suelo con las patas regulables que tiene la parte inferior. Si os la viene a instalar un profesional, supuestamente él ya sabe que tiene que quedar bien plana la lavadora, pero no queda nunca de más que vosotros lo comprobéis finalmente, ¿de acuerdo? Nos vemos en el próximo vídeo.